Tere õhtust, head muusikasõbrad ja Eurovisiooni fännid. Mina olen Karl-Erik Taukar ja mul on puhas rõõm tervitada teid ETV teise stuudios saatesarja Eurovisiooni laulud esimesest episoodist. Nagu nimigi ütleb, on selle saate mõte kuulata ära kõik selleaastased Eurovisiooni laulud veel enne, kui maikuus Viinis läheb suuremaks võistluseks. Ja mis saaks olla õigem ja täpsem külaline esimeses saates, kui mitte Eesti laulu tšempion aastal 26 Vanilla Ninja. Tere õhtust, Piret, Lenna ja Kerli. Tere õhtust. Kuidas te tunnete ennast praeguses hetkes, kus Eesti laulu võit on juba vöö vahel, aga suurele eurokale tuleb alles minna? Ettevalmistused käivad suure hooga ja praeguseks hetkeks tundub, et plaan on paigas ja on hea plaan. Mis te seal Viinis tegite? Ma tean, et te käisite juba koha peal. Me käisime tõepoolest juba Viini õhku nuusutamas ja filmisime ära postkaardi. See on siis selline pisikene Eestit ja meid tutvustav klipike, mis läheb eetrisse vahetult enne meie lavale astumist. Ja see vähemalt seal kohapeal tundus, et tuleb hästi põnev, äge. Aga me ei tohi mitte midagi sellest rääkida, me keelati kõik ära, et ühtegi detaili ei tohi avaldada. No, televaatajani jõuab ilmselt mitte jäämäe veepealne osa, aga võib-olla see kõige viimane kamar ainult. Et tegelikult ma kujutan ette, tööd tuleb hirmus palju teha ja olen ka kõrvalt nipet-näpet näinud. Harjutate te mingisuguseid tantsusamme või käite te hääle seades või teete te mingisugust sellist nii-öelda tagumikutundi? Me teeme kõiki vist neid asju, jah, tegelikult, mis sa mainisid. See on ikkagi täis töökoht. Kas mees, kes on eluaeg unistanud Eurovisioonile pääsemisest ja ma ei räägi Sven Lõhmusest, kes on seal juba mitu korda käinud, ma räägin Borkast. Kas Borka saab Eurovisioonile? Borka saab Eurovisioonile. Sul käis peas läbi nii mitu mees. Mul käis ka mitu mees. Keda ta nüüd mõtleb? Ja Boris Hreptukov ehk siis rokisõpradele Borka on Vanilla Ninja trummar, kes on minu meelest, ma arvan, tal oli võetud tuba kuskile sinna, ta ei läinud isegi koju Lasnamäele, tal oli tuba võetud Unibet Arena juurde, minu meelest väga ära ei käinudki. Eesti laulu võit oli sellel aastal üpris tasavägine, seal oli vist paari protsendi küsimus. Ja loomulikult sellistel puhkudel, ütleme siis need, kellele seda tšempioni vööd ümber ei tulnud ja nende fännidele, eks see on ju rusuv ja kurvastav, et olete te sellest, ütleme sellisest suuremast meediamöllust toibunud või kõigutas see teid üldse? Mina pean ütlema ausalt, et mind väga ei kõigutanud, sest et kuidagi see pikk karjäär on õpetanud nii mõndagi, et kõiki kommentaare ei tasu lugeda, ammugi ei tasu neid hinge võtta. Et kui me ikkagi ise teame või kui ma ise sees tean, mis ma tegin ja mis ma välja panin, siis ei puudutanud. See on täiesti loomulik, et inimestel ongi emotsioonid iga aasta seoses Eesti lauluga ja see on täiesti loomulik ja sellena tuleb seda võtta, nii et ei tasu liiga südamesse kõike lasta. Ja mina tahaks võtta hetke, et tänada kõiki neid inimesi, kes meie poolt hääletasid. Jah, sest neid oli ikkagi palju. Neid oli väga palju. Mis te salata, neid oli kõige rohkem. Neid oli kõige rohkem. Mis te arvate, kuulaks mõne laulu ka ära vahelduseks? Esimesena lähme vaatame, mis on põhjanaabritel pakkuda, mis seal salata võistluse üks favoriite. Esitavad Linda Lampenius ja Pete Parkkonen. Liekin heitin. Ois viisaampi häipyttää. Miten tunteet vois jäädyttää? Sä oot. Samas illas, savu ilmas, etin ihmisjoukost sun. Puhut muille, sun tuttuille, oot ku et ees tuntis muun. Vähän outoa, et sä kato mua silmiin, kun viime yönä et saanut must käsiä irti. Vaik saan sul runtuu, niin se hyvältä tuntuu. Ois viisaampi häipyttää, mut tulen vieläkin leikin. Miten tunteet vois jäädyttää, kun sä oot liekin heitin. Oh, saat mut palamaan. No päris palju trikke oli küll soomlastel varrukast võtta. Kõlas siis nagu võidulugu või?
Ma tegelikult peaks ütlema küll, et ma arvan, sellel on päris suur potentsiaal, sest et see on kuidagi nagu väga niimoodi konstrueeritud selliseks ideaalseks Eurovisiooni looks, et kogu aeg seal midagi tuleb, väga palju draamat on ja sellist pinget, mida tegelikult ikkagi vaataja tahab näha, seda pingutust ja pinget, et ma ei tea, ma nagu näen küll, et sellel võib hästi minna. Mulle tundus ka, et psühholoogid olid appi võetud, et seda pinget sinna lõpuni kasvatada. Natukene fakte ka netist värskeid vaatasin. Linda on tegelikult artisti nimega Linda Brava, tuntud Soomes. Legendaarne Soome viiuldaja, 57. eluaasta on tal juba praegu käsil. Pete Parkkonen Soome Idoli saatest, kuulsaks saanud artist, 36-aastane, vanused on ka kõik kirjas. Ja laulu autorid on öelnud, et see lugu on suhtest, mis võib olla väga kuum ja põletav, nagu leegiheit ja lehk, aga samas järsult jääkülmaks siis muutuda. Mulle tundus ka, et kõik need see kontrastid ja hirmsad temperatuuri muutused olid seal kenasti ka näha. Mina saan täitsa aru, miks seda lugu favoriidiks peetakse, et seal on olemas minu meelest nagu hästi palju neid elemente, et teha tast just see selline potentsiaalne võidulugu on ju. See on tegelikult väga hea songwriting, et nagu catchid meloodiad, on seal see viiuldaja, eks ole, on seal leegid, on seal see kogu aeg see siuke muutus on ju, korraks tõmbab maha, siis läheb jälle nagu käima, et seal on nagu hullult palju mõeldud sellele, kuidas nagu teha siuke terviklik kompott sellest loost. Minu meelest ta on, aga minu jaoks on ta rohkem selline, ma ei tea, kuidas seda sõna eesti keeles öelda, grower lugu, et esimese hooga, kui ma esimest korda kuulasin, ma ei saanud nagu päris täpselt aru, mis see on, aga nüüd, kui ma nagu kuulan, siis mul tegelikult tuleb juba külmavärin nagu mingites kohtades peale. Ja natukene minu meelest selle looga see, et kui sa vaatad pilti ka, siis nagu veel rohkem see nagu võimendub. Jah, ma ei tea, kas ta raadios töötaks, selles ma ei ole kindel. Rääkides piltidest, siis Linda Brava on ka Soomes tuntud Playboy kaanestaar olnud. Ja kui tema nime guugeldada, siis ütleme nii, et tuleb sisse logida, et tõestada, et sul on vanust 18+, et neid pilte näha. Talente on mitmeid. Klassikaline muusika ja viiulimäng on ajas arenenud. Väga lahe. Ja. Kedagi huvitab veel, siis ütlen ära sellised asjad. Soomlased on palunud EBU-lt ehk siis Eurovisiooni korraldajalt, et kas saaks laval viiulit mängida laivis. Nagu me teame, Eurovisioonil ju kõik peale vokaalide on ju tegelikult tuleb salvestuselt. Nii et eks vaatame, kuidas siis neile seda eriluba kas antakse. Pigem vist arvatakse, et ei anta. Ma arvan ka, et pigem ei anta, siis tahavad kõik seal midagi äkki mängida laivis. Porka tahab ka trumme. Ma tean, et ei taha reeta oma lavas jõuda, aga kas pillid jäävad teile ikkagi kätte? Jäävad ikka. Muidu me oleks ikkagi Vanilla Ninja, kui me pille ei mängiks. Nõnda, liigume edasi, vaatame üle Saksa laulu. Fire ehk tuli ja Saksamaa võistluslugu esitab Sarah Engels. Stop the lying, no lying no more. Boy, I'm out of your league. Nonsense what you've been doing to me. Just know that I could take my revenge. I could go out with all of your friends. I can fake it till I make it, but I won't. If you crave it, you can take it, but you don't. I don't want it, I don't need it, and I won't let you repeat it. You just play it till you break it and it's blown. I'm on fire, fire. You're a liar, liar. Stop denying, no lying no more. Like a vampire, you act and come out the night. Stop denying, no lying no more. I'm on fire, fire. Stop denying, no lying no more. Just wait a minute, you're gonna see that you won't find another like me. You come around and I'll be too late, 'cause I won't do the same old mistake. I can fake it till I make it, but I won't. If you crave it, you can take it, but you don't. I don't want it, I don't need it, and I won't let you repeat it. You just play it till you break it and it's blown. I'm on fire, fire.
palju emotsioone oli küll praegu siin diivanitel, olid need positiivsed või negatiivsed? minul tekkis kohe küsimus, et kas Elisa ei käinud üks aasta sama lauluga Eesti Laulul? Kusjuures ma tahtsin öelda, et ekvivalent Eestis on Elisa. Tal oli ka mingi tulelaul ja sarnane tantsukas. ja mina panin tähele, et Viktor Kroon oli sama asjaga sel aastal Eesti Laulul ju selle Leegid on väga, kus meie leegid on? Väga popp on see tõesti. Leegid on populaarsed ja mulle tundub, et leegid garanteerivad ka mingisuguse kindla häälte arvuga. Eriti saalis, mina viibisin muuseas, olin ju Saksamaal saalis, ma käisin kuulamas Saksa rahvuslikku finaali ja väga palav oli, kui proua Engels oma leegeid ja seal käiku lasi. Küttis kuumaks. Ja, aga ühesõnaga kumab läbi see, et just oleks nagu varem kuulnud seda lugu, kas see on halb või hea asi? Ma arvan nii. See on nii ja naa, jah. Ilmselt on ja sellel me just arutasime siin vaikselt, et see on niisugune hea raadiolugu kindlasti, mis ka jälle, mida rohkem kuuled, siis see refrään tegelikult oleme varsti, ma olen kindel, me kõik laulame seda. Et see ikkagi nagu ta on catchy, aga mõnes mõttes nagu niisugune hästi klassikaline poplugu, et liiga palju üllatusi selles nagu ei olnud. See on ka hästi klassikaline eurolugu minu meelest ja sa juba tead loo algusest tegelikult, kuhu see lugu jõuab ja kuidas ta lõpeb. Et selles mõttes seal nagu väga ta on üsna nagu etteaimatav, aga jääb meelde küll. Sakslaste maitse kohta see ütleb nii mõndagi, sest et Fire on nende viimaste aastate üks populaarsemaid eurolugusid. Et see on numbrite poolest just. Aga Sara Engels on ka väga kuulus. Saavutas Saksamaal siis tuntuse sealses Superstari saates 2011 aastal. 33-aastane, 2 last, mees on jalgpallur, lööb Kölnis kaasa muusikaalis Moulin Rouge, nii et ikka sellise õhtumaade staarile. Mees või Sara? Kumb lööb? Ikka Sara. Sara mees lööb ka kuskil, aga ma täpselt ei tea, kus kohas. Aga nagu ikka õhtumaade staarile omaselt jalgpallur mees ja Instagramis üle 2 miljoni followeri ja kõik on nii nagu peab. By the book. Ja ma igaks juhuks mainin ära, et minul on Sara Engelsiga ka pilt, sellepärast et me tegime, saime teha pilti kõik võitjaga, isegi ma ütleks, mitte ei saanud, aga me pidime tegema. Kes see sundis? Kuidas see käis? Produtsendid, mitte, muidugi see oli väga suur au, aga me tõesti kõik need 21 žürii liiget proua Engels oli nõus naeratades vastu võtma ja tegema pildid, nii et selline mälestus on minul olemas. Väga ilus pilt. On, ma tänan. Nüüd on mul teile küsimus, kas te teate, kes on Delta Goodrem? Ja, nime ma tean ja ma tean, et on austraallane. Väga õige, Austraalia eest ta sellel aastal ka laulab, tuntud ja tunnustatud nimi ka üle maailma, nii et Austraalia Eurovisioonil ja lugu on selline. Shadows in the moonlight dancing with the sun. Planets are aligning to love as one, and it won't be long till the morning comes in a sky full of stars. Though our lives were apart, we've only just begun. One touch, one kiss, all my life for a night like this. The world stops for us, only love exists when we get cleansed, when we cleanse, when we get cleansed, when we call it perfect timing, I call it divine. Gravity is pulling your heart to mine, and it won't be long till the morning comes in a sky full of stars. I am right where you were, forever's just begun. One touch, one kiss, all my life for a night like this. The world stops for us, only love exists when we get clear. Ja Delta Goodrem lugu on Eclipse, populaarne Austraalia artist, kes andis oma esimese plaadi välja juba teismelisena, on osalenud ka paljudes telesaadetes ja näidelnud sarjades, astunud üles muusikaalis. Muide, ta on edukalt seljatanud vähi, 20 aastat tagasi diagnoositi tal verevähk. Nii et on sellest välja tulnud.
ja miski ütleb mulle, et teile meeldis. Ja ma ütleks, et see on selline hea näide, kus minu meelest laulukirjutajad on proovinud pressida välja artistist nagu maksimaalselt nagu kõik, kus veel on ja võimalik vahepeal need õrnad vaiksed falsetid ja siis veel lõpus modukas ja veel sinna üles ja veel üles. Et selles mõttes selline jälle nagu mõnes mõttes väga tugev Eurovisioonile kirjutatud lugu on. Mul oli ka täpselt sama tunne, et on spets nagu Eurovisioonile tehtud, et see tunne on. Seda te kurtsite siin, et meloodia ei jää meelde. Ei jää meelde. Ma küsin niimoodi, kui oluline see on, et see meloodia päriselt meelde jääb. Kas te oskaksid jumiseda näiteks praegu seda? Aga ma arvan, et 10 minuti pärast ma enam ei oska. Et kui oluline see on, et see meloodia ikkagi inimesele pähe jääb või tegelikult piisab lihtsalt sellisest suurest powerist? Kusjuures kuidas see käib? Mis te arvad? Enne kuidagi siin omavahel arutledes just käis ka see läbi ja mulle endale jõudis esimest korda kohale, et üha rohkem vist Eurovisioonil ei ole enam nii oluline see, kui kaasahaarav see lugu on, vaid just see lavastus ja see pinge ja kõik see vist on hakanud viimastel aastatel üha rohkem rolli mängima, sest kas sa mäletad eelmise aasta võiduloo viisi? Ma arvan, keegi ei mäleta. Või sa mäletad? Ei, sa mäletad? No, ei, ja üle-eelmise... Kas sa mäletad üle-eelmise aasta võiduloo viisi? Ei mäleta. Et selles mõttes mulle tundubki, et ega võiduks enam ei ole oluline see, et see laul peab hullult meelde jääb olema, vaid see lavastus. Emotsioon võib-olla. Emotsioon ja lavastus kuidagi mängivad vist isegi rohkem rolli. Ja võib-olla ka mingid tantsud, vaata, need on need, mis on hakanud nii-öelda on ju meemides ja igal pool nii-öelda laineid lööma. Teil tuleb mingi spets TikToki tants laval või ei tule? No, me loodame. Mõtleme siin selle peale. Meil on olemas Kelle peale te loodate? Ja loodame, et see lihtsalt hakkab oma elu elama selle TikTokis meie välja mõeldud asi, et eks näis. Selge. Ühesõnaga tänapäeval ikkagi TikTokis tuleb möllata, muidu ei ole midagi. Oi jaa, selge. Kahju. Eclipse oli filmitud siis Austraalia liivatüünidel. See oli nii ilus. See oli väga ilus. See oli tõesti ilus. Mega ilus. Video ajal, et tõesti väga filmilik. Minu meelest siuke täiesti, ma usuks, kui see oleks Bondi filmi. Väga ilus. Laulja Delta Goodrem ise ütles, et tal on väga hea meel, et ta lõpuks saab Austraaliat esindada, kuna seda Eurovisioonil on käinud ka tema suur iidol Celine Dion. Tema on ka kuulda. On kuulda, jah. See viimane modulatsioon oli ka siuke väga Celine Dioni varasalvest, ma ütleks. Ja Austraalia, nagu ka paljud teised riigid, ei korraldanud euroloo leidmiseks avalikku konkurssi. See oli tellitud laul ja laul, mis ekspertide hinnangul siis on kõige parem Eurovisioonile Austraaliat esindama. Nii et ei mingit rahva häält. Vot nii. Tänane 4. lugu tuleb Kreekast ja fännid on öelnud, et see on väga ebakreekalik, kui te juba mõistate, millest ma räägin. Mina võib-olla mitte, aga kuulame üle. No hay límite, todo lo arraso. Κυνηγάω τα πάντα μέχρι να τα φτάσω. Θέλω ένα στέμα και ένα θρόνο να κάτσω. Ένα μπλοκ επιταγών και τσέξε όλους να γράψω. Φέρε μου ένα ποτό που θέλω να ξεριψάσω. Φέρ τα όλα, όλα, πάλι δεν θα χορτάσω. Real estate, φέρτο, σάσιμι του να φέρτο. Χρυσό ρολόγια, λί designer, σου λέω φέρτο. Leather παλτό, φέρτο, και εσκαργό, φέρτο. Rally cars, δυο με stars, σου είπα φέρτο. Ακόμη κι όλα δεν είναι αρκετά. Θέλω τόσα πολλά που δεν είναι απτά. Θέλω δόξα, ονειότητα και λεφτά. Ρούχα επιλεγμένα που είναι τόσο ακριβά. Να φωνάζουν το όνομά μου τόσο δυνατά. Και να χορεύω, χορεύω τόσο παψίλα. Φέρτο, φέρτο, θέλω οπότε φέρτο. Üks favoriitidest 5. koht ennustustabelites ja üks enim striimitud laule sellel aastal. Kujutate ette. Mul tundus, et siin oli mingi 9 lugu ühes. Oligi. Ei imesta, jaa, tõesti. See on väga catchy. Teil oli kodutöö tehtud, mis teil on selline plaan? Me peame TikTokis ka ikkagi elama, on ju? Meil on juba TikTokist temaga see tantsuvideo tehtud. Jah, ja ta isegi laikis meie videot ja kommenteeris. Kommenteeris? Okei, engagement. Meil on engagement. Mis ta ütles siis? Mis kommentaar oli?
Queens oli kuskil. Queens, jah. Ja kuskil oli midagi veel, vist mitmes väga lahe vist. Positiivne. Tundub, et talle meeldis meie sooritus. Kuningannad on siis Queens. Ferto tähendab inglise keeles bring it, ma kujutan ette, et see on lase tulla. Midagi sellist. Siis Akilasse, kes on siis Kreeka esitaja enda sõnul, räägib ületarbimisest hoopis. Suht muretu lugu nagu kõlapildi poolest või siuke, et nagu, et siis huvitav, et selline sõnum sinna. Mul on endal natuke ületarbinud tunne pärast seda lugu. Natuke liiga palju kõik. Ta on üsna intensiivne, jah. Aga ma arvan, et see on selle aasta ekvivalent Tommy Cashile, et ta kindlasti kutsub esile palju meeme virtuaalmaailmas ja tõesti selline, tal on oma tants, eks ju, mida kõik saavad kaasa teha ja lahe. Akilas on siis 27-aastane Kreeka muusik, ta on käinud ka muusikakoolis, aga diplomi omandas kulinaaria valdkonnas. On töötanud restoranides ja kruiisilaeval ka, kõvad ristsed saanud, osalenud Kreeka The Voice saates, postitab oma muusikat palju TikToki, on avalikult kväär, ehk siis ta ei defineeri ennast heteroseksuaalina. Kas sina kui ikkagi muusikakoolis käinud inimene, kes on viiuli eriala lõpetanud, kas sinu jaoks oli see natukene liiga, kuidas ma ütlen, meloodiavaene? Aga seal oli ju see mingi traditsiooniline pill ka sees. See ei olnud Kreeka rahvuspill ilmselt. Aga see oli väga äge element tegelikult seal. Mulle ka. Pluss ta laulis pärast, et... Ja ta laulis ilusasti. Jälle päris palju asju pandud ühe loo sisse, aga samal ajal ikkagi see Ferto, et see on nagu kaasa haarav ka. Ma pean tunnistama, mulle ei jäänud üldse meelde. Sa pead paar korda veel kuulama, siis jääb. Mul on meeles on... Ferto. No nüüd on meeles. Meil on võib-olla muidugi jah, see väikene eeltöö tehtud, et siis meil on see juba peas. Olgu siis öeldud, et nii eelmist kui ka eelmist siis Austraalia lugu ja ka nüüd Kreeka lugu peetakse siis esiviisiku lugudeks. Austraaliat ka? Austraaliat ka. Vot selle üle ma olen üllatunud. Praegu kuulsime siis ühed favoriidid. Tänane viimane lugu on kätte jõudnud ja see tuleb riigist, mida 2/3 praegusest koosseisust on esindanud. Ja nüüd kuulame ka üle Šveitsi loo. Pretty green eyes are magic, my precious prize. I've studied your ways, the way you behave. Can I spill my secrets to you, Alice? Let me inside, I promise I'll be polite. No, I won't make a mess. Why you looking so stressed? Just let me talk to you. I've been watching you. I know you really, really love me. Don't lie. Know you're gonna give it some time. So honey, don't cry. Honey, don't cry. Alice, don't you be scared, be honest. I live in your head, oh, I'm lonely too. This world's been so cruel, yeah. I've been here waiting for you, Alice. Stop knocking on the door, don't panic. Lay low on the floor, yeah. Lugu Alice räägib naiste vastasest vägivallast, emotsionaalsest väärkohtlemisest, manipuleerimisest ja piiride rikkumisest, mis on maskeeritud kindumuseks. Vaat selline ja tunda oli ka, et päris tõsine sõnum. Päris tõsine, jah. Eelnevatega nagu tõmbas meid kohe kõiki niimoodi natuke nagu maha siin. Eurovisiooni ennustustabelis on ta 25, nii et ta ei ole võib-olla selline fännide lemmik. No siuke storytelling lugu tundus nagu, kui vaadata artisti sellist vaibi, et see loo jutustamine, iseenesest oli nagu mõnus vokaal ja siuke sume, playing it cool, siuke vibe tal, aga kuidagi jah, kui ma mõtlen nagu laulu tervikuna, siis nagu ei tõmmanud liiga kaasa ja nagu natuke siuke tunne, et sellist lugu on juba väga palju kuuldud. Mingit sarnast lugu. Sama tunne. Mina ikkagi nii karm ei oleks, et tegelikult see lugu ikkagi, kui ma seda nagu praegu kuulasin, seal oli ikkagi momente ja ta on selline nagu Olivia Rodrigo-lik selline nagu rocki tšikk,
et seal ikkagi minu meelest midagi on. Aga ta jah, mingi selline, et hullult jääks kummitama või oleks hullult kaasahaarav, et neid kahte omadust tal tõesti nagu ei ole. Kas te tunnete mingit sellist verevendlust või vereõelust temaga sellepärast ka, et tal on kitarr käes nagu teil? Jah, absoluutselt. Me hakkasimegi mõtlema, et ega vist teisi selliseid kitarriakte selle aasta valikus väga ei olegi. Ja, Veronica Fusaro on siis Šveitsi laulja ja laulukirjutaja, kelle muusika ühendab souli ja rockmuusikat. Ta on tuntud oma erilise ja äratuntava hääle poolest ning kirjutab suure osa oma loomingust ka ise. Osalenud 10 aastat tagasi Šveitsi The Voice'is. Tundub, et The Voice on see saade, kuhu tuleb minna, tahad Eurovisioonile jõuda. Oma saavutuste hulk loeb ta ka selle, et ta on Glastonbury festivalil üles astunud. Okei, see on mingi. See on suur asi. Võtmeküsimus nüüd. Lemmiklugu tänasest saatet. Mina pean ütlema, minu lemmik oli Kreeka. Sama. 2 punkti Kreekale Mina annan Soomele. ja Soomele. 3-liikmelises bändis õnneks või kahjuks otsustatakse väga kergesti. Okei, Kelly. Nii et ma arvan, et tänast saadet jääb lõpetama lugu Ferto. Te saate oma tantsu harjutada veel ja seda TikToki jaoks filmida. Rohkem laulu tänaseks meile kuulamiseks ei ole. Mis tunnetega lennukisse astute mai alguses? Kindlasti heade tunnetega, sest et me oleme tõesti teinud mega palju tööd. Ma arvan, et seda on kõrvalt isegi raske ette kujutada, kui palju tööd sinna alla läheb. Ja töö alati ei taga edu, eks ole. Aga mulle tundub, et meie 3 mõtted ja meie tiimi mõtted on need, mis ikkagi võiksid meile edu tagada sellel võistlusel. Ma arvan, et nii on. Igatahes mina ja kõik kaasmaalased hoiavad teile pöialt ja loodame, et teil läheb väga hästi. Ja pange tutskelt ja vingelt ja jääge oma värvidele truuks, nagu öeldakse. Ja meie teiega, austatud televaatajad, kohtume nüüd ka järgneval 5 pühapäeval, sellepärast, et meil on vaja üle kuulata ju 35 lugu. Poole pealt võtab hooaja üle Tartu Karl ehk Korea, aga meie näeme juba järgmisel pühapäeval kell 8. Adieu!